Maluk sira kinta ohinu dar loron dahuluk baru nyaon sesta legislatura no membro deputado parlamento Hili deputada Maria Fernanda Lai sai presidente parlamento nasional. Maria Fernanda Lai nu dar veto dahuluk nebe lidera parlamento nasional hafo intinan darua nu raisin Timor Leste ukonan. Rede veto senti orgulho ho presidente vetone. Tamanita kumpanya dit intervista mutuk ho Presidente Red Feto, Zélia Fernandes, e a seguimento, 7 minutos termai. Kalandiak telespectadores no 20 Radio Televisão Timor-Leste, fila rica sohau e a segmento 7 minutos. Maruk hari norong lanain Radio Televisão Timor-Leste, lorong uinaisan lorong dahulu, ringgaun sesta legislatura, no hari niang menemos iha elisaun ba Presidente Parlamento Nasional, tambane iha oportunidade elisaun decidi distinta deputada Maria Fernanda Lai saya nesan presidente parlamento nasional idan esa saya nesan privilegio no mos historia ba iha parlamento nasional tamba saya nesan veto dahulu ke lidera meja parlamento nasional tamanita se husure di veto ni Hanoi no mos komentario kuna ba oportunidade de mak veto sera asumi iha vida politika tamane hamuto kono ha historia RTTI presidente re de veto Timor Leste nian Senhora Zélia Fernandes Kalandia. Kalandia baik tabot nomos ba ovintis RTTL ia teritori Timor Larantomak. Dia kita reba privilegio nomi maka ia lorong uhi veto sira Timor Larantomak nomi ita senti orgulho tamba ia veto ida bela lidera meja parlamento nasional. Hanesan tuirita ni hari hasan dirijen titi hari di veto uhi sa ita ni komentaro kuna ba asunto. Uluk nanain lori ready veto Timor Leste ni anarang nebe ready veto nudar organisasang sumrinya nunemo simu poder absoluta husi Kongresu Nasional veto Timor Leste niang hodi organiza no fasilita Kongresu Nasional veto Timor Leste ba tinang hat dalai datang hakarak hato orgulho hakarak hato parabéns Bahia sexta legislatura Parlamento Nasional Ninian nebe fo confiança tomak Bahia aminian feto malu kida Timor oang nian fet Timor nian oang feto ida ho di bele lidera sexta legislatura ida ne hanesan historia dahulu kia historia governação historia legislatura Timor Leste Ninian mas ke ita tene kata kia mandato legislatura Sira Liuba ita ia ona vice-presidente primeiro na Inrua oka primeira vice-presidente na Inrua ida uluk liu senhora distinta deputada Maria Paixão no ida tuir fali foi inalais ia quinto legislatura niang primeira vice-presidente parlamento nacional senhora Angelina Lopes Sarmento no ohin marca tan historia botira orgulho botira privilégio botira Batimor yang uang veto ida, kami yang veto maluk ida, hodi bele lidera sexta legislatura nebe nini yang mandatu hahu 2023 to iha 2028. Ida ne dalai datang representa ona ami veto Timor hatudu kata veto mos laos di tanesan baibang yang madiang veto potensial mai be veto bele duni tambani hatudu ya experiencia lubuk nebe nia iha mai husi nini yang experiencia vida lor lorong ninia lidera zere uma kain lidera nian familia sira i ohin haturu ya esfera publiko kata feto bele duni atu toman posisaun ia nivel alto sira liliu ya segundo organ soberania estado ninia nebe feto mos toman ona posisaun udar titulares organ soberano ida iha rai dane. Dia kait hari hello ba asunto selo ka durante ne ready feto iha atividade sira di atune promove feto sira liu bele participa massimo iha a vida politika. Atu de hang kata hane sambai bai ngami kualiona ready feto Timor Leste nu dar sumrinya organisasaun ba organisasaun hat nulu nebe resista iha ready feto Timor Leste nia atividade usi kada membro nini atividade iha area oi-oi. Além de iha área empoderamento economia ba feto iha mos formação no empoderamento ba iha participação feto nia iha foti decisão no dar liderança no mos iha área política ninian
no atu dia angkata além de prepara feto sira ka fo formação ba feto sira ia área uiwen rede feto Timor Leste mo sai nudar máquina advocacia hodi bele halo advocacia ba ia órgão relevante sira instituição relevante sira atu oinsa considera buat rua buat importante rua ida oinsa ma considera feto sira atu toma posição savi sira liliu posição foti decisão ninia posição lidera nunemos oinsa ma atu bele adopta abordagem integrado gênero iha planeamento iha programa no iha ninia execução sira na atu dehang kata mas que la os feto maka se no caso la iha duni feto mak kar posição savi atu gere programa sira mai be se no caso iha mane ida nia adopta gender mainstreaming ka abordagem integrado gênero iha ninia processo planeamento processo implementação programa sira no torretan nia resultado integra análise abordagem integrado gênero ninia ida nei tabela di hangkata parte ida husi luta ba igualdade gênero ninia dega takutu itani entrevista segmento setmundus esang uhinian anesan ready veto itani esperanza sira ba veto sira turnes sira bele na fatin iha espiritu envolvean hia vida politika nomos expectativa sira makita ato oba governo fong nomos legislatura fong ida agora dia kepada lalu katu dia anesane legislatura sexta legislatura ida ohing hahu ita orgulho ta malai mudança significante ba numero veto sira ohing itare husi feto eleito, nomos feto substitui liderança partido ninian ser nebe maksai, nian total nese ia 24 pessoas e parece ia tempo barak se ito 25 ou 26, significa kata la ia diferença significante entre quinto legislatura ho sexto legislatura. Atu dehan kata kidane atinzi liuona kuota 30%. Esperanza saida makita hakara katu ia futuro mai. Primeiro papel Parlamento Nacional linha, a competência Parlamento Nacional linha no dar legislador, no dar fiscalizador, no nemos a decisão político se é Parlamento Nacional, importante teves hoje a mi no dar feito Timor Leste, no movimento feito Timor Leste, a mi espera cata e a divisão de membro Parlamento Nacional se vai a comissão se nebema que a Parlamento Nacional se bele considera feto sira atuola posição ia líderes bancadas cargo sefia ia comissão sira nunemos considera na fatin agenda importante ba igualdade gênero ninia no inclusão ia agenda sira nebema tuir mai liliu plataforma de ação feto Timor Leste ninia nebe produce a Congresso Nacional Timor Leste mai husilian inan feton sernian husi area rurais mai to ia nivel nasional atu bele adopta ia ia competência sernebe ma koin hoteme legislação legislador o hal fiscalização ganu dar fiscalizador no mos decisão política sernebe ma kia bai ia governo fon mai ame desejo kata bai hira partido itatene muito bem a partido mais votado halon decidi ona ia ninian conferência nasional partido CNRT decidi ona ia conferência nasional atu colega HPD e ami desejo kata se ia nomeação política bai ia ami nian feto maluk sira ia partido atu bele toma mos pasta importante sira e ohin hatu doni ia parlamento nasional no ami hein kata se bele ia balanço ia nivel governo ninian tambe experiência nebe makita hakat liu ia governação sira mai e tare kata número percentagem feto nia ia governo menos usi 30% e dane até que menos usi 25 mai krai tan então e tare no in kata que governo fo mai bele sae número feto tur ia cargo ia posição savi sira bele sae nunemos agenda igualdade gênero, a abordagem integrada gênero, né, continua a tama e a agenda que programa governo da CIA ninha. A não ainda é importante teves, nomos itareca a legislação sira baia poder local, nomos
poder local ga descentralização administrativa ninha ia ona eles são suku ne bem maxi halu ia tempo bada ia fim do ano 2023 ninha e tá no encata se ia esforço se ia visão fom mas o governo da ne atua em Samakbele hasae número participação feito ninha e a governação local governação não mos governação nacional e a governação nacional não ne bele ia balanço entre número feito e a parlamento não ia governo Ninian. Dia kita net mah ini entrevista bahasa segmen tersebut untuk sedia sama Ninian. Baik ini presiden saya studi ayah atau obrigado barak. Obrigado barak mus. Terus kita dari Snow Vinti serah di televisi yang Timor Leste. Ida nema kita ramai explication husir di veto kuna bangsa veto sila tu partisipa iya vida politika. Spera katak veto sila na fatin saya mata dalan ba iya vida politika na mus inspirasi pot ba iya itu ni development tu railaran. Hauser Raimundus Menis, Entrega Faliba, Studio. Hai, telespectadores, atu hedan informasan aktuais no faktuais que ta lua inscreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.